Pimpinan kabupaten geutanyoe, Ayahwa, serta Teungku Tarmizi Panyang, ya, Ayahwa Panyang, nyang sepakat geutanyoe, nyang geutanyoe ka kompak talawan keu musoh. Kon nyang meunan? Ya. Ha, jadi hana khilaf-khilaf lé uroe nyoe ka jeuet takheun droe nyan ka meunang. Amin. Mualem ka meunang serta Dek Fad. Amin. Mualem Dek Fad meunang. Amin. Mualem Dek Fad Gubernur Aceh. Amin. Amin. Ha, jadi kemudian, penuh pengharapan geutanyoe bersama seluruh hadirin dan hadirat, khusus jih jinoe di Aceh Utara, umum jih di Aceh, 100 persen tapiléh menjadi gubernur geutanyoe, soe? Serta Dek Fad. Ya, bak lôn nyang uroe nyoe bék lé tapeuanyam mukadimah, bah tadeungoe naseuhat dari droeneuh bacut. Mudah-mudahan nyoe mantong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.